Dai na ndai zawn Karai Kasang a mungga hpe htawn tsun lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe grai shakawn nngai law. Shatsam ai sara wa hte manaw manang ni hpe mung grai chyeju dum nga nngai. Dai na na mungga ga baw hpe kanu model, kasha model ngu nna lata da nngai. Ndai kaw na model ngu ai gaw, yu maya tsawm shi model hpe tsun mayu ai n rai nga ai, yawng e kasi yu la ging ai masha, role model hpe tsun mayu nngai re. Mungga a chyum daw npawt hku nna gaw, Ezekiela daw kaba 16 daw kaji 44 hpe la da nngai re. Shani shagu na Wenyi lusha Daily Bread hta ka ka re ai sara Dave Branon gaw, 2010 October 2 hta tsun da ai. Shiga ni hpe internet kaw marai langai ngai shagun dat ya na hkum la nga, Chyum laika hta hkum hkra rawng ai Hkristan sak hkrung lam a lam san mayu ai lam nga a ni? Chyum laika hta hpaw hti dat u nga ai. Gaja wa anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni la tsun tsun re ai ga malai, kanu pung jaw, kasha pung jaw nga ai hte bung ai chyum daw langai mi rai nga ai, kanu zawn re ai shi sha nga nna, nang hpe lakap let ga malai tsun shajang na mara ai, ngu ai hpe, Ezekiela daw kaba 16 daw kaji 44 hta mu lu nga ai. Ndai chyum daw gaw, Yerusalem mare hpe lakap nna Babilon mung kaw bawng dung taw nga ai Yuda masha ni hpe myihtoi Ezekiela a n-gup hku nna Yehowa tsun ai ga rai nga ai. Karing karang rai nga ai shanhte hpe Yehowa tsawra nna, lata la shagrau shatsaw dat, shatsawm jahtap dat rai yang, shanhte gaw kaga hpara ni hpang de chyu hkan kagat nang mat wa wa re ai, malala sawng ai shawa num hte bung ai nga ai hku nna, Ezekiela daw kaba 16 hta mu lu nga ga ai. Anhte yawng, Ezekiela daw kaba 16 daw kaji 1 kaw na 62 hpe aten la nna, hti yu ga ngu nna mung, lajin mayu nngai re law. Anhte tsun chye chye re ai kanu pung jaw, kasha pung jaw ngu ai gaw, anhte num ni hpe tinang n kaja ai majaw, kasha ni n kaja ai ngu nna, mara shagun ai ga rai nga ai. Dai majaw anhte gaw, ga malai ndai anu ni hte gaw tsan nga u ga, ngu myit dawdan nna, shaprai kau ga. Ezekiela daw kaba 16 kaw tsun da ai zawn re, Karai Kasang hte nhtan shai nna, brap hkawm ai shi sha hte bung ai ni, amyu masha ni mung n tai ai sha, Karai Kasang ra sharawng ai, makam hta sadi dung ai Karai Kasang a amyu masha ni hku nna grin nga lu hkra shakut ga. Ngai zawn re ai asak kaba sai gumgai ni mung, ngai hpa n byin n tai sai, n hkaw n kyet sai nga nna, myit shayaw kau ai baw n di ga. Titu daw kaba 2 daw kaji 3 kaw na 5 hta anhte gumgai ni hpe, dai hte maren gumgai ni mung, hkungga lara ai lailen madun mai ai hte, shi wawn n htawn ai, chyaru n len ai, mai kaja ai lam sharin achyin chye nna, Karai Kasang a mungga gaw shatan n hkan n hkrum u ga, hpaw mi ni hpe tinang a madu wa hte tinang a kashu kasha ni hpe tsawra ai, shingdi ai, sari sadang rawng ai, kun dinghku shading chye ai, mai kaja ai myit madun nna, tinang madu wa hkang ai hku hkan ai ni rai lu na matu, len shalet chye ai gumgai ni rai nga mu ga, nga nga ai law. Tinang a madu wa hte tinang a kashu kasha ni hpe tsawra ai, shingdi ai, sari sadang rawng ai, kun dinghku shading chye ai, mai kaja ai myit madun nna, tinang madu wa hkang ai hku hkan ai ni rai lu na matu, len shalet chye ai gumgai ni rai nga mu ga, nga nga ai law. Dai majaw, kanu kaw na sai hkringhtawng shan chyang ai, ladi n tsawm ai, myi n tsawm ai, wa n tsawm ai ni hpe pyi, ndai prat gaw plastic surgery nga nna, ga lajang shatsawm kau lu nga ai. Anhte a n kaja ai kyang lailen, arawn asam ni hpe Karai a man e yin la nna, kashu kasha ni hpang de nlen shalai hkrup hkra, lapu tsawp galai ai hku anhte a kyang lai dingsa ni hpe baw kaw nna mai tsen du hkra, hkren malaw raw kau ga, ndai lam anhte hkrai n di lu ai rai tim, Yesu hte rau rai yang, n di lu ai hpa n nga ai. Kasa laika daw kaba 4 daw kaji 13 hta, hkritung nna n lu hkawm ai jahten labye la wa hpe, Petru yan Yawhan, Yesu a mying gang nna, lu jahkawm dat ya ai hte, shan a nden ja ai lam hpe mu ai ni, ndai yan laika n chye ai yu maya masha yan rai ma ai. Rai tim, Yesu hte rau nga lai wa yu sai yan re hpe chye ma ai, nga ai. Yesu hte rau 3 ning nga yu ai ni, ndai daram galai shai wa lu ai rai yang, anhte mung galai shai wa mai ga ai. Dai majaw, kanu pung jaw, kasha pung jaw ngu tsun hkam na malai. Kanu model, kasha model ngu ai mahtang, hkam la lu ai kanu ni tai hkra, jawm shakut sa wa ga law, ngu nna, ndai mungga htawn tsun ai lam hpe hpungdim dat nngai law.